عمرك ميري زبل البابية سجل ردين سنساق يا رجل اشتباه كاتب ما يشلبي ما وجود كتب يا مسكا سنة تبير السنساق رجل قبري المساء كاتب ما يشلبي ما وجود كتب يا مسكا Вижу добрые глаза, как ты думаешь, Мадина, может это прямо с утра. Задали теперь мне сердца, вижу милые глаза. Знаешь, милая Мадина, это правда есть судьба. Это правда есть судьба.
شمس رسول